Wrth i Llanymddyfri ymosod. A'r llwyfan eto di osod yn fan hyn. Abertawe di amddiffyn y ddigon twt i ddechrau yn holli yn troi ma Llanymddyfri. Amddiffynwyr y tîm Gwyn yn trio mynd yn ôl. Olwyr i fewn. Rodri Jones yn gwisgo 12 yna. Ar y bach yn cyrraedd y linell, mae lawr eto. Dim rheo fantais yn mynd ymlaen. Un hyrddiad arall. A mae'r fraich drosod. A mae Llanymddyfri wedi sgorio cais cynta'r dydd. A mae'r cais yna yn mynd i'r asgellwr ar yn Warren. Garmes unigol wedi drefnu sawl gwaith rwy'n nocio ar y drws. Rwy ddim wedi croesi yn uniongyrchol o'r Sgarmes, ond mae hon yn y ddawol. Crysa Gwyn yn heidio i fewn i atal y porthwyn, ond dim gallen nhw wneud. Achos dyna'r ail i'r tîm cartra. Ie, trial newydd. Ti'n mynd am sgrym o Gycrydd. Ie, sa'n gweud bod fi'n cytuno yn hollol onest. Os mae'r sgrym di'n ar, pham na gallu di defnyddio fe? Ond Llanymddyfri yn gorfod mynd trwy'r cymala rwan. Gorfod gweithio Abertawe yn brwydro ar y tir. Warren, eto i fewn oddi ar ei asgell, edrych am waith. Slabyn o fachgen ar yr asgell. A dyma nhw trio symud y bel yn gynt. Mae yna ddynion yn llydan. Hughes dros y top. Am bas, am bel. A cais cynta. Elis Mir clwb. A dyna'r trydydd i Llanymddyfri. A mae i weld ychydig rhy hawdd erbyn hyn i'r porthwyn. Dyna'r sgiliau chi'n ymarfer bob nos fawrth, bob nos iau ers oedran ifanc. Temblet yn bwydo. Giannini yn codi yn syth. Yr heng ôl na wedi signo i fewn. A mae'r prif saith. Oedd ar fod y sgrym. Luca Giannini wedi sgorio. Eto, mae yna gyfla os yr bel yn gynt. Bach yn arfer mae Abertawe weithiau i symud i oddi ar y llawr. Ie, maen nhw tyma bach yn ddifeddwl. Maen nhw'n doi beddwl yn trial i ni am ware fe, i ni am cico'r bel. Sa'n siŵr os maen nhw'n rhy gyfforddus yw beth yw'r plan. Wel, ai ella dyna di'r gwendid yn yma. Lot o chwaraewyr ifanc newydd, yr ansicrwydd na i'r patryma. Mi codi i ben, defnyddio i gyflymder. O amgylch Matthews, mae Mi yn y gwagle, yn llyncu'r tir i fyny. A fynd i hun, i dadlwythiad. Llanymddyfri, 5 metr yn bryn. Nôl ar ei drau, Baldwin. Mi ar ei ysgwydd. Rhys, un pas arall o bosib. Na, Abertawe, Rhys yn ei gilydd, yn cael y drws. Phillips yn wych, y blaenwyr o amgylch y bel. Un hyrddiad arall. Mae Llanymddyfri drosod. Y pedwerydd cais, y pwynt bonus. A'r sgôr wedi dod i Morgan Jones. Pwy mor dda oedd Elis Mi yn dod mewn i'r llinell fan'na. Cael y hyder i baco hynna na. Dod i'r cyflymder ymlaen. Bleser i gwylio, ware teg. Ie, arbennig. Dyn ni wedi adeiladu fo cyn ac ystod y gêm. A mae o wedi sefyll i fyny i'r sylw. Y cangameriad wedi orfodi yn y dacl y gic lawr y cae. Mi Jones ar ei holi hefyd. Mae Phillips, Ilan Phillips. Dan bwysa. Mae'r cefnwr Josh Phillips. Y bel yna. I'r eilydd o fewnwr yn pwmpio i lawr cae, ond mae Iwan Hughes yn gweu, yn curo'r cynta. Yn bron yr ail yn dadlwytho oddi ar ei benglinia. Bolcha yn agor, dyma ni Llanymddyfri yn synhwyro. Dyma'r cyfla i gloi'r gêm, i selio'r gêm. Metr yn bryn, drosod, cais i Finn Thomas. Yr ail i'r bachwr. Ac sy'n sôn am fechgyn ifanc sy'n neud argraff, o hwn bendant yn un.
Y bel di ennill gan Llanymddyfri. Y bel yn ar y bach yn trio cael ei weithio nôl i Finn Thomas, a dyna fo yn torri'n rhydd. Yn gwthio oddi ar y taclwr cynta. Ond Abertawe yn ymateb. Llanymddyfri yn gwrw ail drefnu. Y cyfle dal yna, dal yn fyw. Eto, gorau gweithio'n galed. Chris Davies yn trio arafu'r bel. Sam Peile, y profiadol, yn hedfan i fewn. Yr ongl yna yn anhygoel, yn berffaith. A'r chweched cais yn dod o dan y pist i Ilan Phillips. Ond mae Llanymddyfri wedi cwblhau y fuddugoliaeth oedd nhw wedi ymuno yn ennill y gêm gyntaf nhw ar y cae plastig yma ar Fanc yr Eglwys. Ac yn y broses yn sgorio 6 chais. Abertawe dal heb ennill gêm, 6 gêm yn olynol maen nhw wedi colli'n Super Rygbi Cymru. Yn y sgôr dirfynol yma ar Fanc yr Eglwys, Llanymddyfri 42, Abertawe 13.